Video itu. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini miring apa ini? Miring jengkol. Halo, ini kondisi Sungai Tabir Desa Majenggedang. Kondisinya 100% rumah terendam banjir. Dan saya sebagai anggota OPD insya Allah akan menyalurkan aspirasi ini ke pemerintah desa untuk minta bantuan dan pemerintah desa ke kabupaten. Dan tadi sudah Kapolres dan Kapolsek, Kapolres Tebo dan Kapolsek Muara Tabir sudah meninjau lokasi kondisi saat ini. Beginilah kondisinya ini. Sini. Hai, halo. Sar. Hai. Hai, berjumpa lagi dengan saya. Nama Ima ini seperti saja. Ini Mak Ima. Ima Lailatul Qura. Wih,